Бар дьонум дорооболорун сырдык санаа арыаллаатын барыгытын үүммүт үтүө сарсыарданан саҥа куйаас сайыҥҥы үтүө күнүммүтүнэн барыгытыгар истиҥ төлөннөөх эҕэрдэ буолуохтун. Саҥа күн биэрии бу бириэмэттэн саҕалаан быһа эфиргэ бээтинэтин саҕалыыр. Уһукта биэриэххэйиҥ, сэргэхсийиэххэйиҥ, миигин кытары Петр Колковскайдыын үтүө күнү бииргэ уруйдуой-халлыы көрсүөҕүҥ. Бүгүн от ыйын 12 күнэ, нэдиэлэбит күнэ номнуо бээтинсэ үүннэ, үгүс үлэһиттэргэ Үлэ нэдиэлэтин түмүктүүр эппиэтинэстээх күн буолла. Тигинээн тиийэн кэллэ номнуо түмүк күн диэххэ сөп. Онон барыгытыгар ситиһиилээх күнү баҕарабын. Бу күн историяҕа кылгастык кэпсиир буоллахха, от ыйын 12 күнэ бүгүн аан дойду үрдүнэн гражданскай авиация бортпроводигин күнэ. Ону тэҥэ бүгүн фотограф идэлээх дьон күннэрэ эбит. WhatsApp нөҥүө эһиги истиҥ эҕэрдэлэргитин, илдьиттэргитин туох сонуннааххытын ыытыаххытын сөп. Быһа эфиргэ кэлбит иһитиннэриилэри ааҕан тиэрдиэхпит. 894 279 22 62. Билигин халлааммыт туругун истэн аһыаххайыҥ, көрөн ааһабыт. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн бүгүн сарсыарда 6 чааска киин улуустарга температура 11-17 градус, күнүһүн 25-28 градус сылаас. Илин эҥэр 16-22, күнүс 24-29, соҕуруу улуустарга 13-14, күнүһүн 24 градус. Бүлүү бөлөх улуустарыгар сарсыарда 13-19, күнүс 29-31, Өлүөнэ алын тардыытынан 13-14, күнүс 30-31 градус куйаас туруоҕа. Арҕаа улуустарга сарсыардатын 15-18 градус сылаас, күнүһүн 25-30 градус куйаас буолуоҕа. Халыман дигиир улуустарыгар сарсыарда 14-20, күн устата 17-28 градус сылаас. Дьааҥыга 11-16, күнүс 21-28, хотугулуу арҕаа улуустарга 11-18 уонна күнүһүн 9-24 градус сылаас буолуоҕа. Дьокуускай куоракка сарсыарда 6 чаас туругунан температурабыт 27 градус, сылаас салгын баттааһына 749 миллиметргэ тэҥ. Күн устата куораппытыгар соҕуруулуу илинтэн сөкүүндэҕэ 3-8 миэтэрэ түргэннээх тыаллаах буолуоҕа уонна температура күнүһүн 29-31 градуска тиийэ куйаас буолуоҕа диэн күнү-дьылы билгэлээн көрөөччүлэр тиэрдэллэр. Кырдьык таанаттан Дьокуускай куорат эҥээр итиэннэ киин улуустарга куйаас күннэр-дьыллар туран биэрдилэр. Онон бу куйаас күннэри баттаһа эһиги сайыҥҥы күҥҥүтүн умнулубаттык, үөрэ-көтө, таптыыр чугас дьоҥҥутун кытары атаарыҥ, көрсүҥ диэн сүбэлиэм, ыҥырыам этэ. Билигин республикабыт сүрүн соруннарын буоларын курдук көрөн ааһыаҕыҥ. Саха сирэ информационнай биэриини көрөҕүт студияҕа Оксана Устинова үлэлиибин үтүө хастарынан. Республика үрдүнэн биир даҕаны социальнай суолталаах тэрилтэ сабыллыбат. Бу туһунан Саха сирин социальнай тэрилтэлэрин сайыннарарга уонна толору кыаҕынан туһанарга туһаайыллыбыт пресс-конференция кэмигэр правительство бэрэссэдээтэлэ Владимир Солодов иһитиннэрдэ. Онуоха хас биирдии улууһу, нэһилиэги туспа ылан көрөр көдьүүстээҕин тоһоҕолоон эттэ. Владимир Солодов бэлиэтээбитинэн, билигин правительство анал бөлөҕүн тэрийэн, бюджет үбүн сөптөөхтүк туһанарга араас ньымалары тобулаллар. Мантан биир сүрүнэ, хас даҕаны тэрилтэни биир юридическай сирэйгэ холбуур ньыма буолар. Россиятааҕы тыа хаһаайыстыбатын министиэристибэтэ балыксыттарга чэпчэтиилэри бэлэмниир. Чуолаан балык бородууксуйатын астаан ис ырыынакка тиэрдэр тэрилтэлэргэ, хаттаан тутуллубут суднонан сылдьан балыктааччыларга итиэннэ кытыл аттыгар бултааччыларга чэпчэтии көрүллүөҕэ. Бу туһунан миниистири солбуйааччы, балык булдун федеральнай агентствотын салайааччыта Илья Шестаков иһитиннэрдэ. Правительствоҕа бу тула кэпсэтии барар, бу ыйга Госдумаҕа ыытаары бэлэмнииллэр. Бэлиэтээн эттэххэ, билиҥҥитэ 25 дойду бэрэстэбиитэлэ Арктиканы уонна Антарктиканы баһылааһын боппуруостарын, уу биоресурсатын туһаныы көдьүүһүн уонна бу салаа сайдар кыһалҕатын дьүүллэһэллэр. Быйыл Амма улууһугар окко киирии от ыйын онус күнүттэн саҕаланна. Былаан быһыытынан быйыл сайын 31 436 тонна оту бэлэмниир сорук турар. Маныаха 2 тыһыынчаттан тахса киһи, 600 звено, 700 чэкэ техникэ окко тахсары күүтүллэр. Билиҥҥи туругунан хочо сирдэргэ от үүнүүтэ мөлтөх, үрэх, уулаах сирдэргэ эрэ үүнүү баар. Онон мантан сайын мобильнай биригээдэлэр тэриллэн үрэххэ оттуурга былааннаналлар. Бу күннэргэ улаханнык ардаан, окко тахсыы бытаарда. Бүгүҥҥү туругунан түтүн биир тонна оттоох олоробут. Ол эбэтэр оттон бүгүн ардахта кэлэннэ мэһэйдээннэр бу төчүдүк кибэк олоробут диэн. От үүнүүтэ оттон бүгүҥҥү туругунан хочоҕо мөттөх диэн наада. Уонна үрэх өттүлэригэр бу инчэҕэй сир инчэҕэй сирдэргэ үчүгэй. Онон билин ылыйда, бухаламмыт, оны түүн түүнүн ылыйда, оны тоот эбиллиэ диэн кэтэһэбит. Эдэр саас эрчимэ уонна көхтөөх үлэ. Бу күннэргэ устудьуоннар тутар этэрээттэр араас хайысханан үлэни өрө туталлар. Холобура, тыа хаһаайыстыбатын академиятыттан 105 ыччат этэрээттэргэ холбоспут. Кинилэртэн сорохторо үөрэнэр корпустарын, уопсай дьиэлэрин өрөмүөннээн кырааскалаан, саҥа үөрэх дьылыгар бэлэмнииллэр. Атыттар Горнайга, Кэбээйигэ, Мэҥэ Хаҥаласка тахсан бөһүөлэктэри тупсараллар, социальнай объектарга үлэлииллэр, күрүө, хаһаа туталлар. Маны тэҥэ сорохтор Россиятааҕы бөдөҥ тутууларга сылдьаллар. Онтон үһүс түһүмэххэ кыттыспыттар сүрбэ биирис чыһылаҕа Камчаткаҕа балык собуотугар барыахтара. Улахан проекпыт диэн Сиресийскэй, Чайндийскэй, Ленскэй оройуонугар барбыттара. Сүрбэҕэ уонна улууска ол биэс улууска тоҕон алтаҕа аамай элбэх оҕоннор барбыта. Үлэ-хамнас барарын командирдарга кытта билсэ олоробут. Бассаап нөҥүө там телефоннаһабыт даҕаны. Онтон условия үчүгэй, аһылыктара үчүгэй, бары настроениелаахтык үлэлии сылдьаллар. Бүлүү куоратыгар бу сааскыттан быыстапкалыыр балаҕан арыллыаҕыттан иис-уус эйгэлээх далбар хотуттар үлэлэрин көрдөрөр, үүнэр көлүөнэ ыччакка өбүгэ төрүт үгэһин тарҕатар үчүгэй условия олохтонно. Нэдиэлэ аайы маастардар быыстапкалара тэриллэн, олохтоохтор, ыалдьыттар болҕомтолорун татта. Онтон куорат общественнай түмсүүлэрин салайааччыта Мария Томская тус бырайыагынан өссө маастар-кылаастар ыытыллар буоллулар. Онуоха күннээҕи түбүктэн сынньанан, иистэниэн баҕалаахтар манна кэлэн элбэххэ үөрэнэллэр, уран тарбахтаахтартан сүбэ амалаллар. Бу сырыыга оҕуруонан киэргэллэри оҥорууга ыллык түмсүү чилиэнэ Аксинья Сафронеева үөрэттэ, онтон салгыы кылынан, сиэлинэн оҥоһуктарга маастар-кылаастары ыытыахтара. Бу уоппускам кэмигэр Аксинья Васильевна маастар-кылааһын оҕуруоннан тиһиинин истэммин үөрэ-көтө кэлэн турабын. Бу аҕыйах күн иһигэр диэт элбэхи үөрэннибит, туһалаах маастар-класстар буола тураллар. Билигин биһи илин кэбиһэр оҥоро сылдьабыт. Киһи түргэни үөрэниэн сөп, онтон биһи бу үһүс күммүтүгэр тэһин бүтэрэн эрэбит. Учаастагы сонуммут итинник саҥа күн ситиһиилээх буоллун, көрсүөххэ диэри. Республикабытыгар туох буола турарын ити курдук сибиэһэ сонуннартан көрөн аастыбыт. Оттон биһиги биэриибитин салгыы ыытабыт. Тус бэйэм оҕуруот аһын өлгөмнүк үүннэрэрбин, бүөбэйдээн, иитэн, уонна оттон түмүгэр оҕуруот аһын бэйэм ыларбын астынабын. Оттон куораппыт олохтоохторо, ыалдьыттара оҕуруот аһын атыылаһан сииллэр эбит дуу, эбэтэр бэйэлэрэ үүннэрэллэр эбит дуу. Бу туһунан биһиги билигин ыйытыныктан көрөн ааһыҕыҥ. Эһиги оҕуруот аһылыгын олордоргутун эбэтэр атыылаһаргытын сөбүлүүгүт дуо? Лично атылаһарбын сөбүлүүбүн. Олордорбутун ордорор буоллахпыт дии. Олордорбун бэ буоллаач. Олордобун аха. Олордубаппын олин атылаһабын ирен. Атыылаһарбытын. Атылаһарбытын. Олордору. Олордо атыыбын. Мен билигин атылаһабын. О мин дачам суоҕа. Ол бу атлаһан иһэбин. Олордор ордук буолла дии. Атылаһабын. Холобур, биһиги Сахабыт сирин климата соҕуруу дойду киэнин курдук эбит буоллар, ханнык оҕуруот аһылыга эһиэхэ баар буолуотай? Яблоня. Яблоня. Онна груша олордуом этэ. Яблоня, абрикос, груша бартын олордум, бар болду. Арбуз. Ото дыня эгин курдук боло. Ити да. Это билигин туох бар барда бар буолла. Практически биһи барты үүнэр буолла. Мандарин. Ну, яблони, наверное, да? Оҕолорбут все-таки яблоки любят, да? А, лимоны, потому что так все-таки витамины, да? Виноград. Виноград очень полезен. Ну и клубника, земляника побольше. Виноград, арбуз, персик. Фрукталары олордуохпут этэ. Виноград. Арааһын бартын ордо демиде ханнык баарынан. Яблоня, виноград, эҥин олордуом эбитэ буолуо. От ыйын иккис үһүс күннэригэр Екатеринбург куоракка урбаан стратегиятын уонна управлениетын чемпионата ыытыллыбыта. Бу чемпионатка биһиги биир дойдулаахтарбыт Саха сириттэн команда хомуллан бара сылдьыбыта. Бу командаттан биһиэхэ бүгүн бу туһунан кэпсии кэллэ Гавриил Баишев. Гавриил түһэсэрина. Ситиһиилээхтик кыттан кэлбиккитинэн эҕэрдэлиибин. Онно бу чемпионат туһунан баҕалсы көрөөччүлэргэ кэпсээрэ. Биһиги аан бастаан 2017 сыллаахха, 2018 сыллаахха «Лидеры России» конкурска кытта сылдьыбыппыт. Ол бу дойдутааҕы салайааччылар конкурстара этэ. Онно командата эн хас биирдии киһи тус бэйэтэ кыттар этэ. Онтон бу сылга саас биһиэхэ электронный почтабытыгар ол конкурс кыттыылаахтарыгар ыҥырыы кэлбитэ. Бу Global Management Challenge диэн конкурс баар, онно кыттаҕыт туйан. Онно биһиги отон аамыстаан бэйэбит WhatsApp группалаахпыт, онно обсуждайдаахпыт, кэпсэппиппит. Уонна чай ким кыттыан баҕалаах бэйэтэ команда оҥостон тэрийсэн, бэйэ-бэйэбитин булсаммыт, биһи үс киһилээх командабытынан аамыстаан кыттан холунан көрбүппүт. Уонна аан бастаан материал бөҕөтүн ыыппыттара биһиэхэ почтабытыгар. Уонна ол туох конкурсай, хайдах кыттыахха сөбүй, туох быһаарыыны биһи ылыахтаахпытый диэн оттон үөрэппиппит уонна ыарахан баҕайыта. Онно элбэх материаллаах этэ уонна биһиги хайда эрэ кыттабыт дуу, суох дуу диэн толкуй үөскээбитэ диэн. Бастаан уонна хайдах эрэ киһи сүрэҕэлдьээн хаалбытын наһаа элбэх материал этэ. Онтон толкуйдуу түһэн бараммыт дьэ обсуждайдыы сырыттахпытына бастакы заданиета сорудаҕа кэлбитэ. Уонна маны хайдах быһаарыахха сөбүй диэн үс командабытыгар үс киһи буоламмыт оттон быһааран киирэн барбыппыт. Уонна ол ол буоллаҕына конкурс оонньуу быһыытынан барар. Онно буоллаҕына эйиэхэ биир тэрилтэни биэрэллэр. Ол тэрилтэ оҥорон таһаарар продукциялаах. Уонна ол продукциятын рынокка атылыахтаах. Аны рынога буоллаҕына Россия, Европа уонна интернеттэн арахсар. Ол интернеттэн аан дойду квартира атылыаххын син. Уонна бэйэтэ ол бу кредитнэй задолженностардаах, ол бу историялаах улахан тэрилтэ. Аны буоллаҕына биһи үһүөн ол кыттыылаахтар салайааччылар курдук буолабыт ол тэрилтэҕэ. Ханнык хайдах тэрилтэни хайатыгыт? Антон рынокка үлэлиир обычный тэрилтэ курдук. Холобура, например, бытовой химия таһаарар. Аны буоллаҕына самый главное диэн ол быһаарыытын суоттаан ааҕан таһаарар буотах эбит оказывается. Ол бэйэн быһаарыыгын атын кыттыылаахтарга дакаастаан бу маннык хөп диэн мөккүспэккэ ол быһаарыны ыларгар уонна угаргар ыытаргар хаамый ыараханан. Ото утарсааччыларгыт эһиэхэ эмиэ ону-маны хайыахтарын хөп булаады холобура эбии хадаанньалары биэриэхтэрин. Да, кыттыылаахтары барыларын хас биирдии тэрилтэни ол группаларынан үллэрэллэр уонна маарыннаһар тэрилтэлэр бэйэ-бэйэлэрин кытта конкуренциялаһаллар. Ол та биһи быһаарыбыт атын командаларга дьайар уонна атын командалар быһаарылар биһиэхэ дьайар этэ уонна или куһаҕаннык или үчүгэйдик. Олох дьиннээх олоххо бар. Барыта олох олоххо баар курдук үлэлиир. Онно, например, продукциян сыанатын ыаратыннарыаххын син, чэпчэтиэххин син, онно наһаа ыаратыннардаххына эн ол клиеннарын атын командабырыахтарын син, или үлэһиттэрин хамнаһын түһэриэххин, чэпчэтиэххин син, оннук экономиялаары, допустим. Аны наһаа түһэрдэххинэ үлэһиттэрин бараннар атын атын тэрилтэҕэ үлэлии барыахтарын син. Аны ол самый главный балансын тутуһаҥҥын инвестиционная привлекательность максимальный көрдөрүүлэрин көрдөрүөхтааххын. Аны быйыл биһиги ол финалга тиийбиппит, бэйэбит наһаа соһуйбуппут, эмискэ баран уонна ол финалга барабыт барбаппыт эмиэ атын толкуйата, онтон все-таки тиийбиппит. Уонна иһин ситиһилээхтик кытынныбыт дьаһаныыбын. Тоҕо этэргэ биһитини кыайбыт командалар 13 сылы быһа 2006 сылтан быһа кыттыбыттар эбит. Уонна ол биһитини кыайбыт команда холобура Свердловская область киэнэтэ. Кинилэр бастакы миэстэни бу Россияҕа ылбыттара уонна аан дойдутааҕы чемпионатка международный финалга эмиэ кыайбыттара. Оттон бу хас төгүл ыытыллар булай бу чемпионат? Инникитин өссө кыттар санаа үөскээтэ дуу? Холобура, инникитин туохха болҕомто Аан дойдутааҕы конкурс күрэх ити буоллаҕына салайааччылар күрэхтэрэ эбит. Уонна 1980 сыллартан быһа тэриллэр эбит Португалия дойдуга үөскээбит уонна Биһиги дойдубут 2006 сылтан 13 сыл анараа өттүттэн хаҥа кыттан киирэн барбыт. Уонна уопсайа алта төгүл кыайа сылдьыбыт Россия уонна быйыл эмиэ бу Балай да кыйыталаабыт. Екатеринбург куоракка Оттон тугу биэрэр холобура маннык чемпионакка кыттар дьоҥҥо? А, уонна ти, да, заочный отборочный турдарга уонна финалга кыттан бараҥҥын бу кыттыылаах киһи холобура бэйэтэ улахан опыт ылар. Тоҕо этэргэ уже мин бэйэм бэйэм дьыалар ыйдахпына холобура да мин уже тугу гынаргын билэҕин туох хаччыта хантан кэлэрин билэбин кимтэн хантан буламмын үлэһиттэри көрдүүрбүн билэбин рекламатын ол пиар продвижениетын эмиэ быһаарарбын барытын билэбин тоҕо этэргэ ити конкурска ол симуляторыгар элбэх баҕайы критерийдаах уонна параметрдаах онтута барыта ити чиҥнээх тэрилтэ хайдах үлэлиирин хайдах расходтары хайдах били хамсатыытын уларытыытын киллэрэрин барытын ол стимуляторгаттан баар. Баар дии. Ото бу урбаанньыттар чемпионаттарыгар кыттыан баҕалаахтар холобура хайдах тугу гыныахтаахтарый? Аны буоллаҕына, оказывается, биһи дойдубут үрдүнэн хас даҕаны лига бар эбит. КВН лигаларын курдук. Уонна холобура улахан тэрилтэлэр Сбербанк, Газпром кинилэр була бэйэлэрин истэригэр куорат аайы инник чемпионаттар эмиэ ыыталлар эбит. Уонна регионнар бааллар эбит. Например, Свердловская или Ленинградская областар кинилэр эмиэ истэригэр бэйэлэрэ конкурс тэрийэллэр эбит. Онно кыттыылаахтар отборочнай сүүмэрдээһин. оонньууларын ыытаннар ким финалга тиийэрин быһаараллар эбит. Онтон биһиги республикабытыгар оннук туох даҕаны лига суох этэ. Биһи бу лидеры России через киирбиппит. Аны буоллаҕына уопсай национальный любой баҕарааччы киһи хадьан конкурс баар эбит. Только ол онно киирэргэр платный. Аны аан бастаан регистрацияланаҕын сайтка. Уонна бэйэҥ командаҕын көрдөрөҕүн хас киһи баарын быһаартан регистрациялыгын. Уонна ол взнос көтөрөтөххүнэ эйигин допускайдыллар. Уонна интернетынан били аан бастаан заочнай туурдарын барытын бараҕын. Уонна түмүккэ да туга тиэн этэй? Антон уонна мин Атын дьигинэн ымсыырбытым аҕай атын областарга инник лигалар бааллар эбит диэн. Уонна биһи куораппыт, биһи республикабыт тэрилтэлэригэр инник туора күрэх уопсайынан эмиэ тэриллэрэ буоллар диэн баҕа санаалаахпын. Сөп. Гаврил эйигин ситиһигинэн өссө төгүл эҕэрдэлиибит. Инникитин чемпионаттарга эмиэ кытта турар. Махтал. Күндү көрөөччүлэртэн биһиги биэриибитин салгыы ыытабыт. Ол курдук от ыйыгар күнү былытынан итиэннэ үөнүнэн, көйүүрүнэн билгэлииллэр. Онуттан үгүстэрги билэллэр от ыйын сүүрбэһис күнүгэр саары куйааһа бүтэр. Ый биир самыырдаах, ол биллэн турар бөтүрүөп самыыра диэн буолар, биир тыаллаах, ол саарар тыала. Оттон үүнэр нэдиэлэҕэ от ыйыгар халлааммыт туруга хайдах туруоҕай, куйаас буолуо дуу, ардыа дуу? Бу туһунан тускул билгэтин көрөн ааһыҥ. Ытыктабыллаах телевизоры көрөөччүлэр, үтүө астарданан. От ийэ сирийэҕэ болҕомто, аан алахчыт ийэ буолар. От ийэ диэн сирийэҕэ отчут-маччыт үлэһит сахаҕа анаабыт кэмэ. Бүтүрүп таҥа күнүнэн итии истиҥ эҕэрдэ буоллун. Билигин от ыйын 13 күнүттэн 18 күннэргэ дылы хайдах халлаан буоларын анааран көрүөҥ. Эһигини кытта Тускул. Киин улуустарга, киин улуустарга дьэ от ыйынааҕы саары куйааспыт түһэн эрэр. Ол курдук холобура бу күннэргэ субуотаҕа өрөбүлгэ түүҥҥэ түөр 16 18 градус сылаас, онтон күнүскү түөр сүбэ 5 28 градус сылаас буолар. Онтон нэдиэлэ ортотун саҕана сэрэдэ чэппиэрдиги киин улуустарга түүҥҥэ түөр 18 17, күнүскүтүн сүүрбэ 1 23 градус буолар. Уонна бу кэмнэргэ дьэ үгүс сирдэргэ этиҥнээх ардах. Ол күнү бэнидиэнньик, оптуорунньук, среда күҥҥэ киин улуустарга этиҥнээх ардахтаах күн буолар. Бүлүү эҥэр улуустарга. Бүлүү эҥэр улуустарга эмиэ билигин халлаан олус үчүгэйдик турар. Ол курдук түүҥҥэ өттүгэр 18, күнүһүн 29 градус сылаас. Онтон ый сэрэдэ чэппиэр диэки түүҥҥэ өттүгэр 15-16, күнүскүтүн 23, 29 уонна субуота уонна бэйдиэнньик күн эмиэ этиҥнээх ардахтаах буолуоҕа. Онтон соҕуруулар хаалуустарга маннаттан Айылханаабыт сирэ, ол курдук манна эмиэ куйаас бөҕөтө түһэ турар. Түүҥҥү өттүгэр 18-19 градус сылаас, күнүскүтүн 28-29 градус сылаас, онтон кэлэр сэрэдэ чэппиэдии түүҥҥүтүн 16-15, күнүскүтүн 27-28 градуска тиийэ сылыйар. Уонна бу күннэргэ эмиэ баскыһынньаҥа ардахтаах буолар. Өймөкөөн улуустарга. Өймөкөөҥҥө манна билигин даҕаны сылыйда. Түүҥҥү өттүгэр 12-13 градус, күнүскүтүн 24-23 градус. Онтон нэдиэлэ сэрэдэ уонна чэппиэрдиги түүҥҥүтүн 13-14 градус буолар. Оттон күнүскүтүн 24-22 градус буолар. Уонна субуота өрөбүл бэдиэнньик күн эмиэ этиҥнээх ардахтаах буолар. Аны Дьааҥы эҥэр улуустарга. Дьааҥы эҥэр улууска маны эмиэ хоту улууспун диэн хаалбата. Манна эмиэ сылаас бөҕөтө турар. Ол курдук түүҥҥэ түөр 13-14, күнүскүтүн 24 21 градус буолар. Оттон кэлэн нэдиэлэ түүҥҥэ түөр 10-13 уонна күнүскүтүн 16 градус буолар уонна оптуорунньук сэрэдэ чэппиэр күннэргэ эмиэ ардахтаах буолар. Аны Индигир Халыма улуустарыгар манна эмиэ куйаара ай турар. Ол курдук холобура түүҥҥэ өттүгэр 18 градус, күнүскүтүн 29 градус буола турар билигин. Онтон оптуорунньук тыгы өссө ылыйар түүҥҥэ өттүгэр 18 уонна күнүскүтүн 30 градуска тиийэ куйаарар. Уонна бу субуота уонна өрөбүл күннэргэ эмиэ этиҥнээх ардахтаах буолар. Аны арҕаа Арктика улуустара да хаалсыбаттар. Ол курдук манна эмиэ сылаас түһэн турар. Билигин түүҥҥү өттүгэр 7-6 градус сылаас, күнүскүнүн 9-8 градус. Ол гынан баран кэлэр сэрэдэйиги күнүскү өттүгэр 14-15 градуска тиийэ сылыйыаҕа. От ыйын 13 күнүгэр ыйга үчүгэй күн. Онон ыраах айанныырга, саҥа дьыаланы саҕалыырга, кэпсэтиини ыытарга табыгастаах кэм. Күнтэн быаҕытын төлөртүмэн, ыйтан быаҕытын ыһыктыман, чэгиэн буолун, чөл буолун, аныгыскы эпииргэ көрсүөххэ диэри тускул. Евразия киин куораттарын суруйааччылара диэн аан дойдутааҕы форум ыытыллан ааста. Бу туһунан биһиги бүгүҥҥү сарсыардааҥы ыалдьыппын кытары кэпсэтиэхпит. Ол курдук биһиэхэ кэллэ Саха сирин суруйааччыларын союһун бэрэссэдээтэлин солбуйааччыта Гаврил Андросов. Үтүө сарсыардан, Гаврил. Үтүө сарсыардан. Дьэ бу Казахстаҥҥа Нур-Султан куоракка баран кэллигит, баһаалыста айаҥҥыт сүрүн сыалын-соругун кэпсээрэ. От ыйын 4-5 күннэригэр Казахстан киин куоратыгар Нур-Султаҥҥа Евразия киин куораттарын суруйааччылара диэн ааттаах аан дойдутааҕы форум буолан ааста. Бу форумҥа сүүрбэттэн тахха государство кытынна. Ол курдук оттон бу түүр тыллаах омуктар тэрээһиннэригэр өрүү биир түүр тыллаах кыргызтар, узбектар, азербайджанецтар, турактар кыттар буоллахтарына бу Евразиятааҕы диэн аатыгар чахчы эппиэттиир улахан тэрээһин буолла. Ол курдук Испанияттан, Израильтан, оннооҕор Египеттэн, Египет булаана биир тумуларыыта Евразияҕа киирсэр эбит, инньэ гынан бу биһиэхэ киирэр диэн ааҕаллар. Уонна Индияттан, Арменияттан, Холбоһуктаах Араб Эмираттарыттан, Ирантан, Монголияттан элбэх суруйааччы кэлэн кытынна. Мин ааҕан көрүүбүнэн биохонтон тахса киһи, онтон Россияттан түөрт киһи кытынна. Регионтан биирдии Татарстан, Башкортостан, Санкт-Петербург уонна бу Саха сириттэн мин кытынным. Бу тэрээһиҥҥэ олоттон сааһынан хааччах суох улахан биллэр-көстөр суруйааччылары тэҥэ эдэр суруйааччылар эмиэ кытыннылар. Онуттан бу тэрээһин сүрдээх улаханнык ыыттылар казахтар суолта биэрэннэр. Ол курдук президеннэрин көмөлөһөөччүтэ, культура уонна спорт министрэ Нур-Султан куорат Акима, Акима олар эбэтэр мэра кытыннылар. Оннуттан бу казах суруйааччы биллэр суруйааччыта аан дойдуга түүр тыллаах суруйааччыларга биир күөн туттар киһибит Алжас Сулумянов диэн ытык кырдьаҕас кыттан бэйэтин эҕэрдэ тылын эттэ. Киниттэн бу эппит тылларыттан мин ордук өйдөөн хаалбытым бу урукку Сэбиэскэй Союз дойдуларыгар бу экономикаҕа, политикаҕа, культураҕа литература сабыдыала суох хараан сайдыбаттар. Оноттон бу биһи салалтабытын өйдөөн бу литератураҕа суолта биэрбитэ улахан кэскиллээх суол диэн бэлиэтээн эттэ. Ото форум дьэ итинэн туох сүрүн вопростары кыһалҕалары ырыттыгыты көрдүгүтүй? Форум оттон бу Евразия континеныгар баар омуктар, дойдулар литературалара аныгы олоххо хайтах сайдан иһэрин, туох кыһалҕа баарын, туох үлэ-хамнас барарын ундардаан, анааран көрөргө ананна. Хас биирдии регионтан кэлбит бу суруйааччы бэйэтин бу айар үлэтин, оннуттан бу бэйэтин регионугар, онон норуотугар бара турар литературнай процесс, ол хайтах хаамар хаамыытын, сайдыытын, туох итэҕэс сыыһа баарын ирэ-хоро ырытан кэпсэттилэр. Үс секция үлэлээбитэ. Мин поэзия секциятыгар кыттыбытым. Оны таһынан проза уонна билиҥҥи литературнай процесс диэн ааттаах секция. Онуттан бу кэпсэтэн көрдөххө бу глобализация, цифровизация сабыдыала литератураҕа хайтах дьайарын, онуттан сорох дойдуларга аҕыйах ахсааннаах омуктар литературалара хайтах сайдары диэн кыһалҕалар боппуруостар тураллар. Онуттан бу форум кэтэҕинээҕи кулуардарга сүрдээх улахан кэпсэтиилэр бардылар. Ол курдук Испания пен-клубун салайааччыта кэлэн бу казахтар биир эмиэ улахан классиктара Абай Кунанбаев 100 хоһоонун тылбаастыахпыт диэн договор баттаста. Ол Египеттен кэлбит русист тылбаасчыт киһи бу эмиэ кинилэр биир классиктарын романын тылбаастыы сылдьар эбит, онтугун билиһиннэрдэ. Тэнник үчүгэй кэпсэтиилэр бардылар. Онуттан бу мустубут суруйааччылар бэйэбит кэрдибитэр эмиэ тылбааска хардарыта ситимниһэн үлэлэһэргэ эмиэ кэпсэтиилэри ыытан сүрдээх туһалаах практическай даҕаны өттүнэн уонна оттон суолтатынан даҕаны дьоһун тэрээһин буолла диэн сыаналыыбын. Оттон бу Сахабыт сирин уонна казах омук поэттара, суруйааччылара дьэ ситимнэрин туһунан баһаалыста туох аналааххыный? Инне эмиэ көрбүт ырыпыт буолуохтааххыт. Оттон мин бу Саха сирин суруйааччыларын союһун аатыттан бу тэрээһиҥҥэ кыттыбытым сүрдээх историческай суолталаах. Ол курдук Саха сирин уонна казах суруйааччылара былыр-былыргыттан доҕордоһоллор билсэллэр. Ол курдук өссө сүүрбэһис сылларга саха бастакы народнай поэта Эллэй Москваҕа журналистика государственнай институтугар казахтар суруйааччыларын союһун бастакы председателэ Ильяс диэн киһилиин бииргэ үөрэммиттэр этэ. Онтон бу 30 сыллар оттолоругар Эрилик Эристиин Чимкиэн куоракка айар командировкаҕа тиийэн онно олорон олохтоох айар интеллигенцияны кытта билсэн казах норуотун революционердарын туһунан сэһэн суруйан эмиэ биллэр суол ииһи хаалларбыта. Онтон бу 6-10 сыллартан Семен Данилов бу казах суруйааччыларын кытта сыһыаны олохтоон доҕордоһууну тэрийэн бу Саха эрин суруйааччыларын союһун Семен Софрон Даниловтар салайар кэмнэригэр оннуттан бу Казахстан суруйааччыларын союһун правлениетын секретарынан Калаубек Турсункулов диэн саха эрин улахан доҕоро Кулаковскай аатынан премия лауреаты буолбут прозаик салайар кэмнэригэр бу сүрдээх хардарыта ситимнээх үлэ-хамнас барбыта, тылбаастаһыылар да бааллара, саха иһиригэр казахтар үс төгүл кэлэ сылдьыбыттара, делегациянан сахалар эмиэ үс төгүл Казахстаҥҥа бара сылдьыбыттара, уонна саха иһиригэр даҕаны Казахстаҥҥа даҕаны бу тылбаастаммыт антологиялар, хомуурунньуктар тахсыталаабыттара. Холобур, Алжас Сулуменов курдук улахан суруйааччы сахалыы саҥарбыта. Онон бу тоҕуһуонус сылларга дылы бу ситим сүрдээҕин баар этэ. Ол курдук 95 сыллаахха казахтар литератураҕа Алаш диэн доҕордоһуу диэн улахан бириэмийэлэрин сүрдээх элбэх саха суруйааччылара ылбыттара. Уонна саха литературатын өссө биир ситиминэн бу Суорун Омоллоон мин литературнай кыыһым диэн ааттаабыт казах биллэр импровизатор поэта ырыаһыт Турсунай Ярзбаева аатын кытта ситимниибит кини аата күн бүгүҥҥэ дылы бу икки норуоту ситимниир онуттан күн бүгүҥҥү аҕа көлүөнэ суруйааччылар холобур бу Наталья Харлампьева Николай Лугинов Баһылай Харысхал Ньукулай Урсун алтыспыт суруйааччылара күн бүгүн народный суруйааччы буолан, биллэр-көстөр суруйааччы буолан Казахстан айар процеһын салайа олороллор. Ол курдук Казахстан суруйааччыларын союһун председателинэн былырыын талыллыбыт Улукбек Эсдаулет диэн народнай поэттаахтар. Бу кини саха суруйааччыларын тылбаастаабыт, саха сиригэр эмиэ кэлэ сылдьыбыт киһи. Онон бу саха сирин литературнай истимнэрин салгыырга бэлэмин биллэрдэ. Онон салгыы истимнээн үлэлэһиэхпит, доҕордоһуохпут диэн саныыбыт. Уонна бу илигэр тутан турар дьа награда ылбыккын Евразийскай национальный университет Лев Гумилев аатынан медалинен наградаламыккын. Бу наградаҕына медалинен эҕэрдэлиибит. Оннуттан көрөөччүлэр кылгастык биир-икки тылынан этиэх. Суолтатын. Бу тоҕуһун сылларга Казахстан бастакы президенин Нурсултан Назарбаев Евразиятааҕы национальнай университет диэн ааттаах бу университет тэрийбитэ Лев Николаев Гумилев аатынан. Онуттан бу Лев Николаевич Гумилев аататтан бу бары Россия уонна урукку Советскай Союз норуоттарын ордук чуолаан түүрк-монгол тыллаах омуктарга сүрдээх суолталаах аат кини улуу историк, географ, философ, публицист буолар. Онуттан бу кини түүрк норуоттарыгар сүрдээх улахан суолталаах. Онуттан бу маннык бу университет анал мэтээлинэн наҕараадаламмытын мин санаабар бу саха уонна казах норуоттарын доҕордоһуутун бэлиэтэ буолар диэн саныыбын. Сөп Гаврил эйигин эҕэрдэлиибин уонна инникитин айар үлэҕэр ситиһиилэри баҕарабын. Махтал буол. Күндү көрөөччүлэр манан саҥа күн биэрии сахалыы таһаарыта түмүктэнэр бириэмэтэ тигинэн тиийэн кэллэ диэххэ сөп. Бүгүн нэдиэлэбит күнэ бээтинсэ уонна таһырдьа көрөргү курдук олус диэн куйаас күн үүннэ Сахабыт сиригэр. Бүгүн Дьокуускай куоракка чуолаан 29 31 градуска тиийэ куйаас буолуоҕа. Онон барыгытыгар умнулубат куйаас күннээҕи сайыҥҥы күнү баҕарабын. Көрсүөххэ диэри.